Koj mus yuav tus twg koj twb yuav txaus nyiam ib yam kuv. Koj tseem yuav lus thawj kuv li txhoj koj li ua no. Yog kawg. Koj tseem yuav theej kuv li txhoj los. Yog kawg. Koj zoo na cas yuav npaum yawg hab. Kuv yuav npaum yawg, koj zoo cas koj tsis yuav twj ywm. Kuv txoj hmoov yog cas los tsis yuav hab. Ntau qee kuv yog puj ntsauj puj ntsuag tab cas koj zoo koj ntxawg. Yog koj ntxawg tag lawm, koj tas koj rov qab lug, kuv tas koj kuv lug. Yog koj yuav dua lawm koj kuv lug, kuv twb tsis ua cas. Luag tej kws yuav nam hlub nam yau, luag tej tsis phem tau tau. Luag muaj peev xwm mus yuav kuv yuav luag muaj nam yau ntxawg tag, koj tseem zoo li na. Kuv koj thoob koj hab, kuv koj thoob koj hab, kuv ntxawg tag kuv tus mus yuav, yuav puj, kuv twb tsis tshuav luag lub neej, kuv twb tsis tshuav luag lub neej, kuv twb tsis nim ees yau lawm. Ua no koj paub lub ees yau mas yuav lam dua mas lub sab tsis mas tawm ees xua. Tsis paub, tsis paub txaj muag, luag tawm plaws kuv luag hlub koj, cas hlub zoo koj. Tsis paub txaj muag, tsis paub txaj muag. Lub plhu na, lub pob qab teb lug ntau tau hauv teb chaws kiv los. Ob tug maj maj has, ob lwm, ob lwm txoj maj maj has. Koj mus thab luag, luag twb tsis yuav koj. Leej twg mas mas has ne, txoj maj maj has, maj maj tsis maj maj has. Hais tias koj nyuam txoj, ho tseeb tuam yawg li na, ho tseeb kuv tuam yawg cas mus kaus. Ua no koj muaj lus. Muaj lus, tsis muaj tus txoj tus li, txoj maj maj has, muaj tsis maj maj has. Twb yog yeej qha kuv. Koj tus yawg zoo na zoo li koj. Ib qha kuv, ib qha kuv thiaj qha koj. Ib qho kuv li vib ncaug tsis yog tas leej twg dej dej xwb tus cas vib ncaug li. Yog ob vib ncaug yus tab sis mas kuv tsis ua li cas li, kuv coj kuv no nws lus ntxhab kuv no xwb. Koj zam tsis tau saib koj cas kuv. Yog kuv tau tshuav koj lub neej, koj yog muaj lub ntuj lub teb chaws. Tau tsis tau mas kuv tsis nrog koj nyob mas dai tuag no. Thaum no koj yuav rov qab lug. Xyoo kuv mas xyoo ntawm suav koj lub sab tsis nqes, tab sis hais tias noj ntshav kuv. Maj mam li, li. Txog ob tug hom txawj muaj neeg tsis mam mam has tsis yuav ua koj tus tus ntxawm dej dej tus no tsis tau kuv txoj lus no kuv pes tsawg, thaum ntxov koj xyaav tas kuv tus neeg ruam kuv khwv laj khwv teb yuav tsis tau noj, koj ua no luam tau noj koj rav kuv tus yawg. Kuv yuav txhais xyoo npua rog koj tus yawg muag ib txhais npua kuv tsis pum coj ntsaws koj tas hauv no koj hais na ntag. Koj hais na ntag. Tsis ntov li, ob tug siab. Koj tsis tus no koj tsis tsis, me ob tug ob veb ncaug yus me tub txawj txaj muag, me tub nam laus nam ua yus tib yam txoj tus nam txawj yus, me tub txaj muag, leej twg yog nam txiv? Nam txiv zoo los mas, nam txiv zoo mas, leej twg tsis pub? Koj ne, leej twg tsis pub? Koj ne, kuv koj tau txwv. Koj txwv txwv txwv, leej txwv txawv thiab dawj tsis tau dim, niag tug ua no xab mam nqes los. Ob leeg hom txog, ob tug hom txog tsis tej ne, ob leeg hom siav. Tau ib tes pauj kuv na. Ob leeg hom siav, txog txog txog, me pab me leeg txaj muag ua no tshuav kiag no. Koj saib ntsoov tus nam hluas ua cas naj hnub koj nyob ces txog txog txog, ob leeg, thaum kuv nyob ntawm kuv tus yawg, txog txog txog, ob leeg muab dab tsi mas mas nyob ntawm koj lub tsev. Huam na nrauj tas kuv mus ob xyoos ntsa nti pem Suav kuv twb tsis tau ntsib kuv tus yawg ib hnub ib hmo twg cas koj nyob tej ntshav. Zoo tas, zoo hab tsis zoo yog kuv. Kuv ntxawm Yaj mas muaj plhus tshaj plaws, tuaj nam kiag npaum no na, tsis nyob na, yog no tsis muaj plhus rov qab lug, ua cov tug lug ntxhab ib yam, yog tas tsis rov qab lug yuav tsis muaj tus txwv lug mas. Kuv saib seem has koj tas kuv mus peb xyoos xwb lug, tsis txwv li mas. Yog koj rov qab lug kuv tas tsis tau, kuv tsis pub koj yuav, tsis pub koj lug no kuv txhaum. Tab sis yog meb nam txiv xub txeg tsis tau kom kuv tas kuv txob lus no. Ua li cas koj mus koj tsis mus koj rov lus. Yuav txob lus no kuv twb tsis cheem koj, twb tsis txwv koj mas. Es koj lus ntxhab kuv txwv na. Nrog noog tej nrhav.